Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu Ministériu Komérsiu Indústria atu koordena ho autoridade inspesaun no fiskalizasaun ba atividade ekonómika, sanitária no alimentár, AIFAESA, hala'o kontrolu ba loja sira iha territóriu, hodi evita hasa'e presu ai-han iha selebrasaun Natál no Tinan Foun. La kleur tan ita festeja ita-nia Natál. Natál ne'e loron boot, ne'ebé família sira presiza tuur hamutuk, família sira bele halo reenkontru fila fali familiár, i husu ba autoridade sira, liuliu ba sira ne'ebé trata asuntu komérsiu ne'e ne'e, atu kontrola presu merkadu iha terrenu. Liuliu presu merkadu hirak-ne'e, atu nune'e para labele ema sira fa'an sasán sira ne'e hasa'e folin, uza tempu ida ne'ebé mak ema hakarak halo festa uitoan, maibé sira hasa'e nia folin. Ne'ebé favór boot ida, na kualidade hanesan deputadu, ha'u husu atu governu tenke kontrola situasaun ne'e. Liuliu ba presu merkadoria. Ne'e importante tebes. Liuliu efetivu ne'e tan, efetivu an iha terrenu, atu ne'ebé kontrola situasaun ne'e, liuliu ba presu merkadoria ne'e importante tebes. Labele hasa'e folin iha tempu ne'ebé mak ema hotu presiza atu festeja. Tenke marka prezensa nafatin iha terrenu, atu ne'ebé kontrola produtu sira ne'ebé mak importadu, sira ne'ebé ita importa. Ita klaru ke ita la esporta. Esporta maibé ita hatene katak ita presiza halo esforsu liután para atu futuramente ita bele esporta. Maibé sasán ne'ebé importadu, espesialmente liga direta ba ai-han ne'e ne'e, presiza halo kontrolu ne'e másimu ne'e, atu nune'e para labele tanba agora daudaun ita haree moras ne'e barak tebes. Moras ne'e afeta ba saúde, no hamosu moras ne'ebé oioin de'it, ne'e liga direta ba ai-han hirak ne'ebé ita importa. Tanba ne'e, maka dala ida tan husu AIFAESA tenke kontrola sasán sira.